Can I borrow your car, sir? Get the hell out of here! So, pass auf. Das Ding da, das Waffengeschäft is ja noch markiert durch unsere Markierung. Und da werden wir jetzt als erstes hinfahren. What kind of license you got? A fishing license? Clear the room. Moment einmal. Da werden uns aa Knarren angezeigt. Ach, da is aa einer. Ja, dann gehn mer da rein. Everything you need to get even. Best not to So, seht ihr das? Am besten haben wir schon wieder. Was haben wir denn an Muni noch? Nehmen wir noch nicht mit. Hope you kick some ass. The war's a-coming, you hear? So, und als nächstes gehen wir mal. Reiß dich bloß zusammen. Gehen wir mal was futtern. Denn wir haben nimmer so viel Energie. Cock-a-doodle cluck. Welcome. Welcome, wir nehmen gleich das Große. Oder einen Salat, können wir auch nehmen. You might be lucky enough to find a feather. So, das hätten wir. Und jetzt werden wir gleich mal wieder umschauen. Ach du Scheiße. Das ist, glaub ich, nicht so gut, wenn wir da ums Eck einmal gehen. Ich brauch dringend was zum Fahren. So, dann fahren wir mal. Moment, da mal. Etwas Kohle. Kurz einmal zwischenspeichern. Scheiße, dass da unten irgendwie kein Westen gibt. Gibt's da nicht? Wahrscheinlich nicht. Na, da gibt's keine. So, dann schauen wir mal. Pass auf, da mal. These perpetrating whores out here can't see me. Wir könnten uns noch Muni holen. Da hinten gibt's auch eine. Irgendwo. Ist das vielleicht die da? Nicht. Nehmen wir die einfach mit. Dann haben wir eben keine Schalldämpfer mehr. Hey, what's going on, man? You gotta love your hood like you love your homies. It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, CJ? What's up? Yeah, I'm glad to see things back the way they used to be. Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map. Hold up, don't you think we ought to take it easy? What? You know, I got other things in mind. Commitments I made. Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. If you don't get this shit together, what you think this place is gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished. That's cold, Sweet. Man, we can't take care of this from no bitch-ass rapper's mansion. Look, the world's bigger than this hood. This is where our lives begin and where it's probably gonna end. And don't forget where you came from, Mr. Uppity-ass nigga. Now that ain't fair. Oh. Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair. Okay. Have it your way. Come on. So you got a plan? Yeah, I got a plan. We gonna roll in the Ballas' hood and take it back for the Grove. Okay, let's get those motherfuckers. Ach, wir sollen nur a Ding erobern. So a Viertel. Na ja, gut. Wenn er meint. Dann mache mer des halt eben. Hit him hard, CJ. I ain't gonna say I told you so. CJ, I warned you. Ja, en Bandenkrieg hammer noch net ausgelöst. I thought I taught you better than this. Whoa, boy. Ja, hat nix gebracht irgendwie, oder? Schaut nix aus. CJ, I warned your ass. Dann müssen mer mal aussteigen. Da is einer. Scheißdreck. Hey, dude, keep up. Einer? Hey, I had that now. Sin do noch mehrer? Huh? Them fools need to Bumm, geht's her. Jetzt laufen se alle davon. Yeah, them my ducats now. One time, fools. Kill 'em, homeboy. What was you saying? So, das war die erste Welle. Hey, over here, come on, keep up. Was treibt der denn wieder? Geh her da. Don't push me. I'll let them. Murder them fools. Oh, da vorne gibt's a Westen, das is gut. That's mine. Hey, come on, man. I thought we was banging. Jetzt regt er mich schon langsam auf. Was tut er denn immer da hinten? Hey, give me that paper. Ich muss in Deckung gehen, Alter. Them homeboys need to decide. I packed the heat, boy. Them fools need to get dealt with. So, da hinten hammer noch a paar. Jetzt is das Gebiet, was wir erobern, eh ziemlich klar. Das is gar net so viel. Give me that money. Show Aber wir haben's. That's going in my retirement fund. Grove Street families is back. We gotta take another neighborhood back. Come on, man, keep up. Ja, un was dann jetzt? Langt des noch net? Hey, what you waiting around for? Hey, dude, keep up! Jetzt weiß ich gar net, müssen wir noch mehr erobern? Yeah, you think CJ a bitch, huh? Go blast them fools. Was is denn des immer do? Haut's emol ab. Cover me, CJ! Get on them fools. CJ. This all you giving me? Hey, what's cracking now? Sind des schon? Warum schießt er auf uns? Spinnt der? Give me them chips. Ja, müssen wir noch mehr erobern, oder? Jetzt kenn ich mich aa net aus. Mei. Was macht denn der do hinten? I put in more work than you. Wir sollten vielleicht... Wollen wir auf die Karten schauen? Ach, wir sollen das ganze Gebiet erobern? Nothing but a G thing, baby. Das erscheint logisch, ne? Das heißt, wir müssen da ein paar abknallen. Ich seh grad keine. Mein Gott, was treibt denn der da hinten immer? Rennt der? Hey, over here. Come on, keep up. Der lauft uns immer davon. So, jetzt haben wir erst einmal ein Auto. Und suchen uns jetzt einmal die Herren. Da haben wir schon welche. Do it hurt? I need the good shit, man, the good shit. Ja, aber en Bandenkrieg können wir damit nicht provozieren. Give me that grip. Right, man, so I'll be seeing you about half an hour, I guess. You're mad dogging me, man. I enjoy the warm embrace. Da drin sitzen's, pass auf. Respond to a 10 Northeast Idlewood. Suspect last seen on foot. So, aber jetzt haben wir unseren Bandenkrieg. Ach du Scheiße, die kommen ja da von alle Seiten. Hey, pay a nigga. Ich muss mich kurz flüchten. You ain't got no scrap. Was möcht denn der? You in it for life, huh? Kill them homeboys. Ja, schießt da auch nicht mehr, oder wie? Time, fools. Yeah, them my duckers now. I got your back. Them fools. Hey, you need a whole crew, huh? So, pass auf. Moment. Wo sind denn die? Give me that money. Da hinten. morons what the family is. Das war der Erste. Hey, what you waiting around for? Idiots better get fucked with. Gut. Aber wir befinden uns noch in der ersten Welle, ne? Und da kommen jetzt noch einige. Ich hoff, das reicht jetzt von der Ding her. Ach, da hammer Medi. Kruzifix, die halten aber so viel aus. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich noch ein Ding find. Ein Westen, aber ich glaub, das wird jetzt eng. That's mine. Homeboys need to be silent. Don't touch me. Keep 'em busy, CJ. Wo laufen denn die alle hin? Hey, dude, keep up. Die treffen aber wie nochmal was, das gibt's gar nicht. Die schauen alle ums Eck rum. Come on, man, keep up. Alter, das schaff ich nicht. Alter, das schaff ich nicht. Der andere hilft uns auch nicht. Der rennt irgendwie grad in der Gegend spazieren. Scheiße, wir brauchen ein Medikit. Hey, come on, man. I thought we was banging. Ein Westen. CJ a bitch, huh? Lay on them fools. Die zweite Welle haben wir überlebt. Hey, what you waiting around for? Grad noch. Jetzt müssen wir uns irgendwas einfallen lassen. Jetzt kommen nämlich einige. I'll let that go. Geh halt einmal weg. What's poppin' now? Weil der immer in der, wie kann ich schießen, weil der uns immer in der Schussrichtung, in der Schusslinie steht. Schon wieder. Ist das ein Depp? Der macht mich wahnsinnig. Oh, shit, I gotta get dealt with. Jawohl. Schieß, Bua. You did it, CJ. Let's bail back to Grove Street. Klangt das? Jetzt brauch ich unbedingt eine Heilung. Das Scheißding macht auch noch so Gaudi. War vielleicht keine gute Idee. Scheiße, da haben wir Polizei am Hals. Und wo müssen wir jetzt hin? Zurück. Okay, dann wissen wir das schon mal. Jetzt bräuchten wir eigentlich nur noch was zum Fahren. Und wenn möglich keine Bullenkarre. Scheißdreck. Nimm en Krankenwagen. Scheiße, da sin aa noch welche. Da is irgendwo e ganzes Nest von dene. Steig ei, Bua. Aber schnell. Sonst wird des heit nix mehr. I ain't gonna say I told you so. Oida, des Gejaule. CJ, I warned you. Hab ich des net grad ausgeschalt? So, jetzt. Ja, des war ja e heikler Auftrag. Du Ratte, du. Weg des. You helped Grove Street family handle those Ballas. Johnson boys rolled right over 'em. Okay, dog. I'm gonna get some sleep. I'm beat. Here, I took this from one of those Balla fools. Probably drug money. Here's your half. 10.000, jawohl. Ganz gut. Ja, Moment, dan mer noch e Mission mache oder mache mer Pause? Ich weiß gar net. Eine kann mer noch mache. Oder? Wo war denn die nächste? Ich schau mal auf Karten. Ach, wieder oben in der Villa. Wir fahren jetzt noch uff zur Villa und machen dann Pause. Gonna shoot me over $200, man. Much love. Denn jetzt haben wir eh einiges an Material und muss ich dann wieder zusammenschneiden. Wo sind die Viertel wieder angegriffen? Ach, die is auch noch. Was is denn das für welche? You still got a problem with me? Jetzt der Vierer. Oh, thanks. So, hat man das auch erledigt. Das waren nicht die Latinos. So, aber jetzt darf ich zur Villa. Ja, das kann man noch alles erobern, wenn wir wollen. Aber ich glaub, das wird ziemlich nervig. Und zwingend brauchen wir's ja nicht. Wo sind wir denn jetzt? Am Autobahnkreuz? Aber gut, irgendwie total verkehrt. Ich muss irgendwo da rauf. Oder? Wo kann ich denn hin? Moment einmal, das machen wir anders. Wir kürzen ab. Ach, das Nummer können wir uns kaufen. Wollen wir uns mal das anschauen? Pass auf. Des do da, wie viel kostet denn des? 120.000, awwer des hammer gar nit. So viel Kohle hammer gar nit. Halt. Mir müssen annersrum. Oder? Na, ganz, ganz verkehrt. Jetzt sin mer richtig dra. So, mir dann awwer speichern, denn jetzt mache mer Pause.